Y habla la alcaldesa María Isabel Clímaco Salazar que ta continúa está alto el nivel de alerto na ciudad, especialmente según después pone bajo na alert level 3 el PNP con cuantos mga lugar na país, incluido el ciudad de Zamboanga. Asunto con la alcaldesa, este el razón si porque PDL que aumenta con el fuerza del soldado na ciudad. Pero con el Task Force Zamboanga, takia también según el Marine Battalion Landing Team 11 y el 11 Infantry Battalion del Philippine Army. Alert level of the city remains always on the heightened response because it has been my policy as mayor always to make our police and military proactive, whatever the alert level would be. That's why we are pleased to inform you that MBLT 11 from Sumisip is back in the city of Zamboanga. And then we have the 11th IB of the Army also here. El Army según el encargado para mantener el seguridad na costa oeste y el mga soldado marino na costa este. Pero con el mga soldado na ciudad, tali también según el mando policía local que ta mantiene el seguridad na ciudad. Quiere según sila asegura que hindi ay tiene mga algo suceso na ciudad, especialmente este tiempo de Pascua. What we really have to do right now in the city is to prevent the occurrence of terroristic activities during the holidays. A mediante con este y habla la alcaldesa que hay tiene siempre Christmas break el mga soldado este diciembre. Pero hindi pa sigun aseguraw si ay tiene ba también Christmas break el mga pulis. The military has set three breaks for the army, and according to Colonel Magnaye, I think they are still finalizing the break for the PNP because their service is different from the army. The families are just here. Although he said that the PNP personnel expressed their desire to be serving the community despite of the breaks. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga.